Hai brosai, unsai, sado-sado nan sasai tu, salamat basobok baliak jo Kamin Galau, yo. Kaba Minang Garalapau, yo, dunsanak, yo. Sarupo biasonyo, talabiah dulu ambo mohon maaf, yo, sanak, yo. Talabiah takurang, bak carito tadi, yo, carito lapau, carito lapau ko carito bagalau, yo, sanak, yo, carito ambuih-ambuih. An carito di lapau namonyo, sanak, ndak ado carito ko di surau doh, ndak dapek di surau, ndak pulo dapek di ateh rumah doh, sanak, yo. Mako tadi carito lapau ko, sanak, yo, bak kecek urang, kok ka Makkah tu, sanak, yo, baliak ari dibueknyo sabanta, inyo, yo, hebat-hebat urang di lapau ko, sanak, yo. Maklumlah carito di lapau, carito bagalau, sanak, yo. Banyak carito di sinan, yo. Mulai dari carito anjiang paburu, yo, sampai carito antu, antah apolah caritonyo dari sanak, yo. Cukuik beko caritonyo mungkin Dunia Dalam Berita isinyo, sanak, yo. Indak se Dunia Dalam Berita di lapau ko doh, sanak. Dunia alam gaib pun nyo kaji dek urang siko, yo, sanak, yo. Jadi, bekolah, sanak, yo, talabiah kurang, ambo mohon maaf dulu, yo, sanak, yo. Ambo kutip baliak, yo, sanak, yo, sabuah kalimat nan ado di muko novel atau di cerpen atau novel lah, buku novel. Di muko tu nyo tulihkan, yo, sanak, kalimatnyo mereko bunyinyo, yo. Cerita ini hanya fiksi. Kalau ada kesamaan nama, tempat, karakter, dan kejadian yang sama, itu bukan disengaja. Itu bukan disengaja, ya. Jadi, cerita ini hanya sebagai hiburan, bukan menjelekkan suatu kaum, pendapat, karakter, suku tertentu, ya. Jadi, samolah carito ko jo tu kini, sanak, ya. Jadi, kito akan membahas carito tu bukan bermaksud menghina karakter seseorang, pandapek seseorang, kaum tertentu, yo, sanak, yo, ndak ado maksud menghina doh. Namun sajo carito, yo, sanak, yo, Kamin Galau, Kaba Minang Garalapau, yo. Jadi, nan carito awak, sanak, nan kini ko masih berkisar, yo, carito si Karapai juo mah, sanak, yo. Baa kok awak masih bacarito si Karapai, yo, sanak, yo. Masalahnyo banyak carito si Karapai ko nan mungkin alun ado sabagian nan mandanga, mungkin adolah yang mandanga, yo, sanak, yo. Mungkin nan lah mandanga tu urang-urang nan palapau biasonyo, sanak, yo. Urang nan palapau, urang nan pagurau, urang nan biaso au-au sajolah. Kok au-au tu banyak, sanak, yo. Sabananyo au ko ado tigo, sanak. Nan partamo au tu surau, nan kaduo lapau, nan katigo rantau. Jadi, tigo au ko sabananyo lah mandarah dagiang dek urang Minang dari zaman sisuak, yo, sanak, yo. Kok tampek mangaji, urang pai ka surau, sinan urang mandalam agamo sadonyo. Kok tampek bagurau atau bacarito-carito, babagi pangalaman, babagi-bagi carito, bagi-bagi masukan, bagi info, tu di lapau lataknyo, sanak, yo. Untuak mancari pitih atau panghidupan yang layak, nan labiah bisa, untuak manabuang, untuak manga sadonyo, untuak kahidupannyo, itu biasonyo di rantau. Mako urang tu banyak marantau, yo. Jadi, itu nan disabuik tigo au tadi, yo, sanak, yo. Sabananyo itu hanyo sabagian baru, sanak, yo. Nan inti tigo au tu sabananyo labiah gadang lagi, labiah dalam lai filosofinyo, yo, sanak. Tapi awak indak akan mambahas itu panjang lebar lah. Mungkin itu urang-urang nan paham sajo yang mangarati, yang akan bisa manarangkannyo, sanak, yo. Kok ambo kurang bisa manarangkan, yo. Sabab ambo pun ilmu terbatas, bak kecek urang, sanak, yo. Kok umua alun satahun jaguang, darah alun satampuak pinang, ilmu kurang, kabanaran punyo kuaso, yo, sanak, yo. Jadi, baitulah, sanak. Mungkin talampau panjang bana prolog mah, yo. Kito mulai carito ko baliak. Kito bacarito masalah si Karapai, yo. Iko bukan maksud manghina ko, sanak, bukan maksud mancap atau manjelek-jelekkan pandapek seseorang atau karakter tertentu, yo. Jadi, suatu hari, sanak, suatu hari zaman antah barantah, ndak jaleh awak tanggalnyo, ndak jaleh awak tahun, ndak jaleh bulan doh, yo. Jadi, waktu tu, si Karapai ko duduaklah di pondok rundo sorang, sanak, sadang duduak tamanuang-manuang sorang nyo di sinan, sanak, yo. Sadang duduak tamanuang-manuang di pondok rundo sorang, antah dipikianyo, awak pun ndak akan mancaritokan a nan nyo pikiakan tu, sanak, yo. Jadi, ndak lamo sudah tu, tibolah kawannyo nan banamo si Kapunduang. Yo, kawannyo tetap si Kapunduang, sanak, yo. Jadi, mandakeklah si Kapunduang, nampak dek si Kapunduang ko dari jauah si Karapai ko. Eh, Manga lo paja ko manuang sorang di Pondok Rundo ko suah, kecek si Kapunduang. Kok bitu bialah den cubo mandakek ka inyo. Nak den tanyo lo, a nan nyo pikia sabana kan. Jadi, mandakeklah si Kapunduang ka si Karapai, dunsanak yo, mandakek ka Pondok Rundo. Sato tibo di Pondok Rundo, tu duduaknyo dakek si Karapai. Batanyolah si Kapunduang ka si Karapai. A nan nyo tanyo dek si Kapunduang sanak, "Oi Karapai, buliah den batanyo ciek?" kecek si Kapunduang. "Lai, a nan ka ang tanyokan?" "Aden batanyo dek ang mah, den caliak ang dari jauah, banyak bana nan tapikia dek ang. Apo bana nan ang risau kini, apo bana nan ang pikiakan?" kecek si Kapunduang ko ka si Karapai. "Yo tu lah dek ang, banyak den pikia sabana kini ko mah. Nan talabiah bana kini den bapikia dek ang, pa. Iko lah ampek panggilan alek nan tibo ka den ari kini ko. Ampek banyak panggilannyo. Ampek urang baraleknyo. Ampek tampeknyo. Arinyo samo lo dek ang. Tampeknyo yo babeda-beda. Ciek di barat, ciek di timur, ciek utara, ciek selatan," kecek si Karapai ko. Ampek tampek dapek undangan pai baralek, dunsanak yo. Jadi caritonyo ko mirip, si Karapai ko tutu ko mirip jo Labai Malang mungkin, dunsanak yo. Labai Malang ko dapek undangan, ciek di ilia, ciek di mudiak yo. Jadi bapikialah den dek ang ko, ampek tampek ka den turuik, arinyo samo, wakatunyo samo, urang siaknyo samo. Masakannyo samo pulonyo, ndak ado beda doh, ndak ado nan labiah, ndak ado nan takurang doh. Baa lah den ka mamutuihkan dek ang ko, kecek si Karapai ka si Kapunduang. Cubolah ang pikia baa caro den mamutuihkan, ma alek nan ka den turuik nan rancak ko, kecek si Karapai ka si Kapunduang. Yo, tabanuanglah si Kapunduang ko, sanak, bapikialah nyo, yo. Di ma lah alek nan ka rancak ka dituruik, yo? Apokoh di barat, di timur, utara, atau selatan? Tak lamo jo si Kapunduang ko bapikia, nan jawaban dak iyo dapek doh, batanyo lo si Karapai tu baliak. "Ah, baa lai dapek jawaban dek ang?" kecek si Karapai ka si Kapunduang. "Ayo ndak dapek den jawaban doh," kecek si Kapunduang. "Tulah dek ang, aden heran lah di urang awak ko." "Baa tu kok heran ang?" "Cubo ang pikia, dari salamo alam takambang, salamo awak tahu, nan salamo ko, baa kok urang ko suko baralek sasudah Ari Rayo Haji? Sasudah Ari Rayo Haji, sasudah Ari Rayo Gadang. Baa kok suko urang tu baralek? Baa kok ndak wakatu alang ari sajo? Tiko sudah Rayo Haji tu, tiko sudah Rayo Gadang tu, urang balimpik alek sado, banyak nan balimpik. Ah, cubolah ang pikia tu, a sebabnyo urang ko. Ai, mungkin dek wakatu libur tu mah," kecek si Kapunduang ko manjawab sanak yo. "Ah, tu ndak ado doh, ndak masuak bisa dipikia tu, ndak masuak aka tu doh. Mungkin, atau mungkin dek ari baiak bulan baiak, atau tanggalnyo baiak," kecek si Kapunduang pulo sanak yo. "Kok itu ambo raso ndak lo mungkin doh. Baa tu, nan sabab ari ko baiak sadonyo, bulan ko baiak sadonyo, wakatu baiak sado. Sabab baitu pangajian awak dapek di guru-guru kan. Jadi ndak ado ari buruak tu doh, ndak ado doh. Nan buruak tu ndak ado doh. Sadonyo ari tu baiak, bulan tu baiak. Ndak ado bulan turun, bulan ka naiak tu, ndak ado itungan tu doh. Tu itungan urang-urang zaman sisuak tu. Ndak ado tu doh. Baitu pangajian awak dapek. Jadi, kok baitu, baa kok bisa sampai model tu, Karapai, kecek si Kapunduang tu nak. Sabana cieknyo. Ah tu, kecek si Kapunduang batanyo ka Karapai. Baa kok urang awak ko labiah suko baralek sasudah Rayo Haji, itu dek gara-gara mahemat biaya, kecek si Karapai ko sanak yo. Ah, kalamak dinyo ni kecek mahemat biaya si. Ah, baa lo caro bisa kok mahemat biaya baralek tu, sadangkan baralek tu biaya samonyo. Baa kok hemat biaya dek inyo? Kecek si Kapunduang yo. Cubolah ang pikia, dagiang bara sakilo kini dang. Kok baralek, bara abih dagiang dek inyo. Ah, kan bisa bapikia tu. Kalau Rayo Haji dibuek alek dang, ah, dagiang kan banyak malimpah. Ah, dagiang tu dijadikan stok untuak baralek. Ah, itu mangkonyo sababnyo banyak urang baralek sasudah Rayo Haji yo. Ah, itu. Oh, bitu, kecek si Kapunduang sanak yo. Ah, itulah caritonyo sanak. Jadi, iko hanyo sagadar joke yo sanak yo, carito bagarah. Jadi, nan alek ko terserah di awak surang-surang lah. Iko hanyo sekedar canda yo. Canda garah lapau yo sanak yo. Jadi, kok ado yang tasingguang dek ka naiak, tagisia dek ka turun, ambo mohon maaf sanak yo. Bak kato tadi sanak, nan carito Kambing Galau ko mungkin lah sampai bapuluah labiah episodenyo sanak yo, mungkin sekian banyak ambo mampostingnyo di halaman Kambing Galau atau di YouTube Kambing Galau. Kok ado nan tasingguang dek ka naiak, nan tagisia dek ka turun, ambo mohon maaf yo sanak yo. Bak kato tadi tu sanak yo, nan bak kato pantun juo sanak yo. Bapantun lah ciek deh. Kok ado jarum nan patah, usah dilatak dalam peti, elok dibuang ka pamatang, jan diambiak pancukia duri. Kok ado kato nan salah, usah dilatak dalam ati, elok dibuang ka balakang, jan manjadi upek puji. Hanyo itu sanak yo, talabiah dan takurang ambo mohon maaf. Bak kato tadi, kok manusia iyo basipat khilaf, bagitu pulo ambo sanak yo. Nan bana tu Tuhan yo sanak, nan salah tu ambo tu yo. Jadi ambo mohon maaf sanak yo. Assalamualaikum. Salam Kambing Galau, salam.